tous. Et encore un petit plaisir créole sur Kanal Austral cette semaine, hein, comme chaque semaine. Ce petit plaisir créole qui dure à peu près 15 minutes, peut-être un petit peu plus des fois, mais qui explique le plat de A à Z. Maintenant, zot i koné, hein, il y a le petit plaisir créole, puis il y a le grand plaisir créole. Chaque semaine, c'est des grosses émissions d'humeur, ça, mais émissions un petit peu plus d'ambiance, avec un petit peu plus, pas mal de gens. Aujourd'hui, dans cette émission Petit Plaisir Créole, là, nou nora Calix qui sera de retour avec nous parce que dans ces émissions-là, on n'a pas trop d'invités. Généralement, on a les gens de la télé qui viennent cuisiner pour nous. Toto, Calix, zot la vu dernièrement aussi Patrick, hein, avec son pintade. Et ben, aujourd'hui, Calix revient et ensuite, sa fé anou une petite sauce de camarons, mais pas n'importe quel camaron, des camarons de La Réunion. Ils appellent ça les camarons arc-en-ciel, hein, des gros camarons de mer, hein, des camarons arc-en-ciel, avec une petite friture de sardines fraîches et concoctée à sa façon. Peut-être ma donn in ti kou d'min osi, kisa i koné, hein. Et ben, nou retrouv dans un petit instant. Après, nou nora ce midi, ben, Christian aussi qui sera avec nous. Julie qui va rejoindre anou, forcément. Et puis, comme dit forcément, peut-être, mais des fois, li vien pa, hein, parce que li koné ke li, la, li pran 1 èr d'tan pou shanjé, épi apré, kan li fine shanjé, li ariv lèr pou li alé travay. Donk, des fois, ou koné pa, parce que ça, c'est le midi qu'on fait ça, hein. Eh ben, nou nou retrouv dans un petit instant avec cette sauce de camarons arc-en-ciel ke nou sa fé dékouvrir. Allez, à tout de suite. Bonjour Calix. Bonjour Jean-Claude. Eh, bienvenue dans Petit Plaisir Créole encore. Petit Plaisir Créole, le vendredi, la nou lé an karèm an plis. Le midi. Ben. Voilà, période carême, hein. Période carême, et 45 jours carême cette année, hein. Oui. Depuis du mercredi des Cendres jusqu'à Pâques, fait 45 jours, hein. Oui. C'est pas 40, hein. Bondié la parti dan le dézèr pandan 40 jours, anou sé 45, anou sé 40, ben nou razout 5, tout le sérémoni la vèy apré. La razout 5 dési. Ah, d'accord. Ben, oui. Alors, quel bon zafèr ou la prévu pou se karèm-la, ou ? Ben la, zordi, nou na dé troi ti kamaron. Ouais. Ben, sa nou fé in ti sos, sé konm dabitid. Ah, des camarons arc-en-ciel, hein ? Arc-en-ciel, oui. Voilà, il paraît que c'est des camarons de l'île de la Réunion. Mi koné pa tro, hein, i di anou, i di anou, nou répèt, hein, mais bon, hein, on ne sait jamais. Tout à fait. Sèt arc-en-ciel, néna osi dé arc-en-ciel partou, non ? Ben, pa rienk La Réunion néna l'arc-en-ciel, non ? Partou dan le sièl, partou nou voi, non ? Ben, voilà, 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 hein. Ben. Après, là, c'est quoi, là ? Hein ? Sé filé sardine. Un petit filet sardine, hein ? Ben, sa sé in ti gadiak. Un petit gadiak, hein ? Mais comment il fait là ? Parce qu'en période carême, là, pa pèrsone i akonpagn le gadiak la, i boir dolo, i boir Schweppes, i boir coca, Schweppes, dolo. Ouais, même les boissons gazeuses, faut pas trop aussi, faut éviter. Oui, faut éviter. Apré, koman nou na la bièr zéro, i apèl sa. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Mais la bière zéro i fé grosi osi, parce que c'est période de carême, faut maigrir un petit peu aussi, non ? Non, Claude, kosa i fé pa grosi ? Ou manz pa, ou grosi. Tout zafèr ou trap la, ou manz la, i grosi. Lé bon, lé bon. Lé pa nou, dans une émission de cuisine, ça dit, il faut pas manger. Ben, ah, mais bien sûr, bien sûr. Hein ? Voilà, voilà, hein. Donc, après ça, hein, sa i sort dan le sud, sa. Sa, le sud de Saint-Louis. Sa, sé le brèd mouroum, hein. Sa, brèd mouroum dan la kour. Brèd mouroum. Dan le kour, sa, alor ? Ben, i paré kan ou plant brèd mouroum dan le kour, li repous bann zone négatif, li. Ah bon, d'accord, d'accord, d'accord. Eh, mais koté par isi, moin néna in pié brèd mouroum isi, mé fèy beaucoup plus gros que ça, là. Oui, oui, oui. Laba, sa, sé in kalité, sa. Sé in kalité, sa. Sé in kalité, fèy lé pti, hein. Ben. Ouais, ouais, ouais. Et c'est ça qui prend plus le temps pour trier, hein, parce que, disons, oui, oui. Inn par inn. Ouais, inn par inn. I apèl sa brèd méday osi, hein. Méday, méday. Ouais, ouais, ouais. Mé ou la di amoin konmsa, ou na pasians, é talèr ou va trié ali. Jean-Claude, mé tout zafèr, si ou la poin pasians, ou manz pa li. Ah, ben oui, ben ouais. Fo pran le tan dan la vi pou viv. Voilà. Bon, ben, la fé in ti frikasé sa. Apré, nou na tout lé zépis abitièl, puisque nou fé in kuizine kréol zordi. Mé kosa in ti bokal de luil d'oliv i fé dan la kuizine kréol ? Mé sa la, mon brèd mouroum, mi fé touzour luil d'oliv. Hein. Épi in kamaron, in ti filé sardine konmsa, luil d'oliv, lé in ti pé méyèr. Voilà, voilà. Apré, mi sa pa di konmsa, fé touzour luil d'oliv, li kout in pé shèr, li. Hein. Ouais, ouais, mé pou la santé, méyèr. La santé, le gou. Le gou osi ? Le gou, le gou lé bon. Kréol i èm pa son, i di konmsa, i shanj le gou. Ben oui, shakinn son gou, hein. Mé i fo abitié. Fo èt abitié. Fo abitié a luil d'oliv, hein. Ouais. Voilà. É ou la mèt lay tranpé pou pouvoir bien éplushé. Apré, la, mi bèz konmsa, la, ma fini, moin, la, mi tap, tap isi konmsa, la. Voilà. Ah, ou zoué pa avèk li, ouais. Nou lé paré, nou, la, préparé, alor. Bin. In ti pé zoignon, tout lé zépis abitièl. Nou revien apré, lé bon ? Pa de problèm, Jean-Claude. Bon, sa apèl in ti kou Bernard, parske Bernard vien apèl amoin la. Sa apèl in ti kou. Pétèt alé fé in ti tour, non ? Ouais, alé. Hein, mi apèl ali in ti kou, hein. Ouais. Lé bon. Alor, fé de boi, alor, hein. Bin, le boi lé alimé déza. Ouais, mé tourn lot koté parske néna in ti kontrozour par dèrièr, la, lé myé. Gaspiy pa le gaz. Gaspiy pa le gaz. Zis fé gingn kamaron la in ti pé de luil. Ouais, zis in ti pé de luil, shanj in ti pé de koulèr, parske li té bouyanté déza, hein. Voilà. Apré, nou fé son sos, nou larg dedan. Sa lé vit fé, sa. Hein, é la sos, sé in sos kréol abitièl, hein. Sos kréol abitièl. Alor, ma rakont aou in zistoir. Semèn pasé, ma fé kari, in ti kari la kaz, in ti kari poison, koi, hein. É ma la fé in pé tro la sos. Oui. Ma la mèt in ti barkèt, ma konzélé. Sé bon, sa. Mé yèr soir, konm la périod de karèm la, mi manz pa la viann tro, moin. Ébin, yèr soir, ma pran le ti barkèt la sos, ma mèt dan in ti marmit, fé revenir ali, ma larg mon dé boit sardine dedan, ma tourn dé kou. In instan, moin de 5 minit, ma fini fé mon sos sardine. Bin, Jean-Claude, sa sé in meni karèm. Voilà. Fé out sos, fé out sos tomat, mèt dan le fri, bin voilà, voilà, sos tomat la, pou in kari poison la, néna in ti pé plis de lay dedan. Oui, oui, oui. Mé sa, ou pé fé an gran kantité kan ou na in ti pé le tan. Épi, ou mèt par barkèt dan le frizidèr, konzélé. Tout à fait. É le gou la pa shanzé, hein. Le restoratèr i fé sa souvan. Le restoratèr, bien sir, tout sa, é kan li lé kui dan le konzélatèr la, bin, li néna in gou, li sa bien ke le poison. Voilà, apré, ou pran in ti pé zoignon vèr, in ti pé kotomili, ou aroz par desi, hein, é mèm in kari poison rouz la, hein, ou pran la sos la déza fé, ou mèt tout poison rouz dedan, nétoiyé, ou kui vit poison rouz. Ah. In ti pé zoignon vèr desi, ou la fini. Fini, terminé, bin. Parske dan, ant nou, zis ant nou, dan in kari poison, par égzanp, hein, kosa lé pli konpliké pou fèr ? La sos ? La sos, in bone sos, i fé in bon kari poison. Ah ouais, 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 ouais. Ah oui, tout à fait. Mé kan ou fé in gro marmit la sos, hein, ou gingn dé troi barkèt dedan, hein. Ah non, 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 non. Voilà, hein. É apré, ou manz kuiziné tou lé soir, hein. Bin, mé sé kuizine. Fé pa pou 45 zour solman. Bin, ah, si, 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 si. Semèn par semèn. Ah oui. Non, non, mèm si ka dé, troi semèn, ou pé fèr, i konsèrv bien, hein. Oui, bien sir, bien sir. Mé bon, hein. La, zordi, sé ou sa fé out sos, la, solman, hein ? La, moin, mi fé mon sos parske moin pa, mi abit pa la, moin, Jean-Claude, ou kroi ke mi abit Basin Labou, koi. Ou vé dir, va gaté ziska Sin-Lwi, laba, koi, va amené ? Karèm, si moin, mi mèt la. Ah, ou abit Basin Labou. Mé isi, moin, mi pasaz tou lé semèn, in ti kou, tanzantan. Moin, mi pèrd pa le fil du, le gou péi. Le gou péi, lé bon, hein, le gou péi, oté. Hein, konmsa, banna i di. Alé, lé bon, alor. Luil doliv, hein. É li bien pli zone, la, hein, bann kamaron déza bien roz, dé gro kamaron, sa, hein. Ah, té zoli, hein. Ah, mont amoin inn la, mont amoin inn la. Ti fé, atann, ma trap inn ankor vivan. Inn ankor vivan. Bouz ankor, hein. Voilà. Zis dèrièr in ti pé le gou de luil. Voilà, ouais. Li va rétrési in ti pé osi, hein. Voilà, voilà. Li lé kosto, mé la, kan ou mèt dan luil, li diminu in ti pé de volim, hein. Voilà. Mé sé pou sa, fo pa mèt tro dan lo, hein, dan luil, pardon, hein. Non, non. Voilà. Apré, pi, antretan, mi prépar son sos. Ouais. Ouais. Mi trap la sos de konzélatèr, la sos karèm. Ah ouais, bon, fé bonpé de sos zordi, hein. Ah, moin pa fé bonpé, mé avèk dé ti barkèt solman. Lès amoin inn la dan mon konzélatèr la, hein. Dakor. Voilà. Sé vré ke li lé mor, li lé pli zoli. Ou koné kosa lé vilin kan lé vivan ? Hein. Bann zafèr konmsa. Hein. Mé kan li lé mor, gard la. La ou sant in zoli zafèr konmsa. Donk, ou lé sou la min ou la, pou le kalou ? Bin la, sou le kalou, néna in ti pé poiv, in ti pé le tin, lay. É lay. Bin, mi atann parske... De sèl pa mèt ? De sèl pa mèt, moin. Ou va mèt de sèl apré, alor ? Bin, mi mèt gro sèl, moin. Ah bon, sa, dirèkteman laba, hein, dan la marmit. Voilà. La, mi atann Jean-Claude Coindin trap zinzanm avèk piman. Bon, la, i fo ke sa pran zinzanm avèk piman pou moin. Dan le zardin, alor. Mé bon, mé fé pa rien, atann amoin, mi sa trapé, hein. Di Jean-Claude, ouais, alé. Lé bon, ma alé trapé. Brèd la atann pousé. Mé na tout sak i fo la. Ah bin ouais. Bon, la, i fo pa li dir amoin konmsa talèr, li bezoin kaloupilé. Non, li pa bezoin kaloupilé, hein. Donk, zinzanm lé la, zinzanm lé la osi. Mi sa rod in pé zinzanm. Bon, piman lé in ti pé mèg, mèg la aktièlman, hein. Pourtan sé lété, pa tro, tro, tro piman la, hein. Bon, ma kas tèt néna. La, La, ou na zoignon, ou na tomat, ou na lay, anfin, la, razout zinzanm par isi. Zinzanm laba, fo rajouté, mé swa ou na zinzanm laba, in. Zinzanm, piman, oui. É la, ou di amoin konmsa, sa pa fé la sos ou la, i dedan dirèkteman, in. Dirèk, dirèk, ouais. Bin, konm kamaron, moin na labitid fé. Ouais, ouais, ouais. É kamaron lé dir, li, donk i kraz pa, li, in. I kraz pa, li. In kari poison, fo pa fé konmsa, in. Pa parèy, diféran. Pa parèy, kari poison, ou fé la sos dabor, in. Voilà. Alor ke la, ou pouré évantièlman, in, na demoun i fé konmsa osi, in. Ah oui. Bin. Pa zoignon, in, tout suit, in. Non, bin, apré, si fo razout in ti pé de luil, nou va voir. Ouais, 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 ouais. Rès pa tro, apré nou grosi. Apré grosi. Mé luil doliv i fé mégri. In. Ladan, la pa rien pou grosi, ladan. Non. In ? Dopi ma viv Portugal, la, ma té itiliz rienk luil doliv laba. Ah, parske ou la viv Portugal ? Dé troi zour, donk, ah oui, bin, moin osi. Ma parti shé Fatima laba, Fatima. Portugal. Ouais. Ah, donk, ma la viv Portugal osi, moin, alor. Bin, koman ou di alor ? Ou la viv konmsa, kan ou té Portugal, sa ou la viv. Bin oui, bin oui, ma dormi o Portugal. Épi, ma reparti o Portugal osi, a Fatima, lané dèrnièr, avèk mon marmay, in. Ah oui, mi rapèl, oui. Ouais, ouais. La, ou mèt lo piman dirèkteman laba, in. Ou di amoin la mèt dé piman osi dedan, in, dé troi piman dedan, in. Bin, i fo, parske in bon ti kari kamaron, i fo na piman dedan, in. An plis, kan la karèm la, la gèl lé plat. La gèl lé plat. Ou boi pa, ou boi rienk dolo. Ah, sa. Mélanz bien. In ? Donk, dan sos, ou lavé, donk, sa fé de la krazé, ou lavé lay, zinzanm, lo tin, piman, poiv, in ti pé osi avèk. Lay. É lay, lay, in. Lo sèl, ou pa mèt ankor la, in. Lo sèl, mé la, dé gro grin, in instan. In instan, ouais. Parske sa, i doi èt in ti pé salé kan mèm, Jean-Claude. Ah, pa tro salé, li. Ouais. Pa parske li viv dan la mèr, li lé salé, in. Mi kroi pa. Ah, ou sa bégné dan la mèr, ou sort, ou pa salé, ou. Ah oui, si ou gard ki lé konmsa. Pou lès nout tomat in pé réspiré, in. Ah, transpiré, pardon, in. Demoun fine vol kouvèrtir marmit isi, koi, Jean-Claude ? Non, mé isi, nou néna in afèr nou pèrd toultan, sé kouvèrtir marmit. Koman ou pé ésplik in afèr konmsa, oh ? Non, pétèt demoun i tronp, i vol pa, zot. I tronp, ouais, ouais, ouais. Kan zot i sava, zot i lèv, sé, lété pa zot, mé zot pa fé ésprè. É zot i lès lézot travay isi. Mé konm in kouvèrtir marmit la, in, sa sé parèy tout zafèr sa, in. Li rant pa si ninport kèl marmit, li. Biensir. In. Eh, mé ou koné pa listoir boug, li la trouv in bout la kord de boi, kan li la ralé, li parti son kaz avèk li, la kord la. In, in. Ah, li la ba avèk bèf avèk. Mé li gard bèf la, li. Ah bon, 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 bon. Bon, isi, nou néna bonpé marmit la, pi kouvèrtir, la, in. Ben oui, fo... Bah, i fodré rofé lé kouvèrtir zis pou lé marmit. I gingn pa sa. La, ou néna in ti kouvèrtir la, pétèt la dsi, in. É sa, Rodé, ou la trouvé ? Ah, trouvé. La trouvé ? Alé, bon, la. Trouvé, mé i mank dé. Ouais. Voilà. Malo, kosa i ariv ? Sa va, sa va, ou ? Sa va, sa va, koman i lé ? Bien, bien, bien. Distansiasion, sé pou sa nou rès loin. Mé bon, nou gout in ti pé lo kamaron arc-en-ciel. Ah, Calix fé kamaron ? Ben, Calix fé kamaron. Kamaron, ou manz ou sa ? Ben, manzé. Ou pa an karèm, la, in ? Ben non. Pa an karèm ? Non. Alé, bon, alor, ok. Apré, vandredi, normalman, i manz pa la viann, mé apré, kan la poin, i manz. Ben ouais, ah, kan la poin, i manz, alor ? Non, kan la poin, ot shoz. I manz, alor ? Kèl té malbar, ou ? Eh, malbar, malbaré. Nouvèl zénérasion. Alor, kosa i di la ? Sa va, sa va, oh. Lontan pankor vi, oh. Ben la, zot dé frèr, na lontan pankor vi ? Ben, moin, non ? Eh, moin ? Ali i abit lo nor, mi abit lo sid. Ah, dakor, alor, lé bon. Bon. Eh ben, Calix, apré lo kamaron ki kui laba, moin, mi sa fé in ti, koman i apèl sa konmsa, koman i apèl sa ? Ben, sé, in ti lantré an matièr. Sé dé filé de sardine. An fèt, sé sardine ou anlèv lintérièr é la lès sèlman, oui, lo kor, in, anlèv la tèt é la ké, in. Ouais, ouais. Donk, mi sa fé revenir sa in ti pé dan de luil, in, oui, é in ti pé de sèl, poiv, in, é in ti pé de lay a lintérièr. Dakor. La, kosa ou mèt ladan ? Dé zoignon. Ladan, ma mèt rienk de lay ladan. De lay, in, de lay ladan, in ti pé de sèl, parske ou koné kan ou pil de lay la, in, oui, i vol partou, kan koman fine vol si moin. Donk, lastis, sé de mèt in ti pé de gro sèl dedan, oui, pou ke kan ou pil, li sot pa partou. Sot pa partou. In, voilà, in. Donk, la, Ma la fé konmsa, li lé bon. Oui. É mi fé revnir sa. Apré, sak mi sa fé, sé ke mi mèt in ti pé zoignon dedan, hein, dé ti zoignon konmsa dedan. Oui. É ansuit, sa, sé dé flèr d'oignon, hein, zot i koné flèr d'oignon, hein. Oui, oui, oui. Mi sa koup ali an ti bout konmsa. Oui. Épi mi pas ali in ti kou dedan, mi tourn ali in ti kou. É voilà, ma la fini, mi aroz in ti pé le pèrsi de la kour. Alor, le pèrsi de la kour, la, hein, oui, le pèrsi de la kour, ma parti trapé dan la kour. Li lé pa zoli, hein, parske... Jean-Claude, akoz ou di li lé pa zoli, omoin ou na pèrsi, pa... Bin oui, omoin, mi na pèrsi. Omoin, sé du pèrsi bio, hein. Ah, non, mé li ariv a la fin. A la fin, donk, du kou, de son sik. Donk, du kou, li devien in ti pé pli zone konmsa, hein. Nou la nétoy ali bien dan in ti instan. Voilà. É donk, nou va fé in ti, koman nou va dir sa, in ti frikasé de sardine, hein, soté a lay é o pèrsi é o flèr d'oignon. Flèr d'oignon. Dakor ? Dakor, Jean-Claude. Bon, nou sava tout de suit alor, hein. Alé, bin, nou suiv sa. Mé moin, mi fé pa si fé d'boi, ma fé si fé d'gaz, hein, parske i fo ke le fé li donn paké pou ke i sa tré vit. Sézi, oui. Sa, in afèr an moin de 5 minit, la fine fé sa, hein. Ok. É zénéralman, sé in ti zafèr pou pas dan la boush avan manzé, konmsa, in ti antré, in ti apéritif. Koman i apèl sa ? Gadiak. In ti gadiak, non. Sak, sak. Voilà, mé la, konm sa, in ti pé de sos, in ti pé de trik vèr a l'intérieur, nou pouré mèm évantuèlman mèt ali su le ri kan nou tann manzé, hein, i zèn pa, hein. Oui, bien sir, bien sir. Mé bon, alor, solman, konm nou la ashté la, lavé in ti pé zékay dési, hein, donk mi sa anlèv le ti zékay la tout de suit, moin, alor. Dakor. Lé bon ? Lé bon, alor, hein. Apré, nou artrouv tout de suit. Alé, Jean-Claude. Alé, ou donn amoin in ti kou d'min, hein. Ma ropran mon kaméra, hein. Ouais, voilà, in ti pé zoignon. Moin, ma fine nétoy lé sardine, hein. Kan ou la parti dan out zardin, out portay éléktrik avèk out lasansèr, ou la monté, ou parti rod zépis pou moin. Bin, é la, ou té kontan, bin, in ti kou d'min, sété... Voilà, bin, lé bon, lé bon, lé bon. Fo asay in ti pé fin, sa, pou ti poison, hein. Alor, dé kou arivé, la ou fèy méday pou touyé ? Moin, in ti okipasion. In ti okipasion ? Bien sir. Ouais. Mé sa, lé long afèr, sa, oubien sa vit ? Hein ? Sa vit, sa, non ? Sa, oui. Hein ? Moin, mi èm pa, moin, mi oi, i pèrd tro le tan. Hein ? Sinon, na dot zastis, fo lès dan frizidèr la vèy. Sa na bonpé. Konzèl ali. Sa na bonpé de vèrti, donk i fo manzé sa. Oui. Fo manzé. Bin. Sirtou in vandredi sin. Ah bin oui. Anfin, vandredi, pa vandredi sin, vandredi karèm, hein. Vandredi karèm. Nou lé pa ankor vandredi sin, hein. La, vandredi. Oui, Calix, ou la... Lé pré. La, bon, moin, mi néna lé zoignon, lé la, mi néna in ti pé lay ladan, hein, mon sardine lé pré, mon pèrsi, in instan, ma koup ali, hein, é mé zoignon vèr, mi sa koup ali tout de suit. Lé bon ? Ma fé ali, ma fé ali. Ou fé ali ? Bin. Lé bon, la. La, sé moin ki fé la kuizine, sé ou ki fé. Bin, hein ? Amoin, komi pou ou. Ah, ou komi, hein ? Konmsa, sé pou ou. Oui, pa bezoin bonpé sa, hein ? Ah, sa lé dir, la. Lé dir lo bout, hein ? Ouais. Sa, nou néna la, sa la ke nou néna la, sa manz lo dir. Ah. Mi èm lo tann, moin. É la, in ti pé pèrsi, hein, tout de suit, hein. Pèrsi dirèk dedan, ouais, voilà, konmsa, kan ou tourn ali la, tout afèr sou la min. Voilà, mé la, tout apré. Bin. Hein ? Bon, mé la, bon komi, hein ? Oté, ou koné konbien d'tan ma fé staz la kuizine, ou ? Ouais. I fé 10 an Kanal Austral. 10 an shé Kanal Austral, la ? Mon staz té isi, mèm moin. Ma té kroi pa fé rien, moin. Ma aprann isi. É voilà, la. An fèt, ou bouz pa li tro osi, ouais, hein ? Non, ou tourn ali zis sak i fo, hein. Ti fé, ti fé, ti fé. Ti fé, ti fé, hein. Ouais. Ou razout in pé d'sèl, la, hein. Ouais, mi fé mizotay, ti fé, ti fé. Tomat la, i kui sa. Ouais, ouais. Tomat pa bezoin gro fé, fé kui sa. Ouais, ouais. Ou déza vi tomat lé dir konm de boi, oh. Tomat sou sèr. Hein ? Lé bon, alor. Ok. Mé la, mé sa, lé bon, apré. Hein ? Li lé in ti pé, mi lès de sèl la fonn. Ouais, ouais. Ouais, nou lé bon pou sa, nou. Lé bon, ya. Pou nou atak lot. Lé bon. Bon, mé sa fé lé mienn, moin, alor. Mi ariv. Lé bon. Bin, Calix, Claude, bin, ou fine ariv o fé, ou la ? Ouais, ma fine ariv o fé, mé néna in ti poêl, mon fé lé kan mèm asé for, donk sa vit, hein. Oui. Mon luil lé bon, mé sa fé revnir tout de suit lé ti sardine dedan, dousman. Mé sa, i fo alé vit, hein, parske... Ah oui, i may pa, i may pa. I may pa ladan, hein. Ah, ou fé flanm ali tout an mèm tan. Ah, li flanm in pé la, parske ou balans in pé lo machin. Oui, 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 oui. Voilà. Ah, zoli, hein. I pran la koulèr tout de suit, i pran la koulèr. Ah oui, i pran la koulèr tout de suit, koulèr tout de suit, li. Hein ? Ouais, ouais. Alor, sa sardine, konm li lé fré la, hein, mé li lé pa tro bien kui, pa grav sa. Ah, li lé fré, li lé bon, bin. Sé parèy in ti pé, koman, ah, koman, lé zanshoi. Lé zanshoi, oui. Lé zanshoi, hein. Sof li lé pa salé konm zanshoi. Non, li lé pa salé. Voilà. Voilà. É Jean-Claude, ah, ou gingn mèt dofé tout dedan. Ou gingn mèt dofé tout, moin, hein. Ou gingn tinn si, koman ? Bin oui, gingn tinn si. Mi anlèv ali, moin, hein, parske sinon sa, li va kramé, hein, ou konpran, hein. Oui, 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 oui. La, ladan, pa rien dedan, hein. Ladan, pa rien. Pa d'sèl, pa d'poiv, pa rien, hein. Tout i ariv apré. La, mi mèt in ti pé de, anfin, tout mon machin, mi mélanz tout, moin, hein. Oui, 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 oui. Tout sa va dan la mèm shoz, sa. Bon. É zoignon la, la. Oui. Li sa kui an mèm tan avèk lézot, li. Bin, hein ? Ou la di amoin, la, la, in ti pé d'sèl, lo moun la, i sot pa, na asé d'sèl. Na asé d'sèl, mi razout pli d'sèl, moin, la. Oui, oui, ok. Sa, bon, sa. Voilà. Bin, domaz nou boi pa dolo, dolo. In ti pé d'luil d'oliv, hein, oui, à l'intérieur. Bien sir, bien sir. Voilà. Ah, i flanm tout. I flanm tout. La, i sa pa, la. Voilà, on peut revenir. Konbien restoran ou vé ? Kat ? Kat restoran ? I fut in tan, sa, hein. Ouais. É sé pa moin ki kuizine, hein. Lavé moun dan la kuizine, hein. Oui, mi imazine bien. Voilà. Mé solman tout sé zafèr, hein, tout sé fisèl la, ou koné, ou. Voilà, hein. Donk la, mi repran mé sardine, ke mi remèt dedan. Dedan, oui. É la, parèy. I mèt pi kuiyèr dedan, sa, hein ? Sakouyaz, sakouyaz. Sakouyaz. Bin, fé koukou sakouyaz. Voilà. Hein ? Lé bon, Jean-Claude ? Si mavé in ti rom, ma té déglasé in pé lo rom, mé kom la an karèm, i boi pa lalkol ditou, la, hein, donk, oui. Nou la fé lo shoi, hein. Bin, nou la fé lo shoi zordi. Voilà. É la, ou razout in ti koton mili dési, ou la... Sa razout in ti pé koton mili, mé mi tinn do fé parske la, sinon sa, voilà. Mi tinn ali, mi razout in ti pé koton mili, hein. Ok. Koton mili, kom i fo li kui in ti pé osi, donk, fo mélanzé in ti pé. La, koton mili, ou la razouté, Jean-Claude, hein ? Voilà, hein. Hein, koton mili, hein ? Voilà. Hein, mé i trouv pa koton mili an se moman. In ti pé difisil, mé dan la kour, lavé dé vilin ti pié, donk, eh bin, out zardin, out zardin la, i mank pa rien isi, oh. Non, défoi, la fine in pé vié, parske kom lo pèrsi, hein, té in ti pé vié osi. Kom zardin lé vié, kom zardin Léta. Voilà. Flèr zoignon, lavé bokou la dernièr foi. Kom zardin Léta, out zardin lé vié. Laba, sé patrimoine, li vien pankor arivé patrimoine. Ba, sa va vnir, sa va vnir, hein. Oui. Mé bon. Ah, alor, ok, voilà, la, hein. Ah, oui. Bon. La bèl, konmsa i di, hein. Voilà, hein. Donk, sé in ti pé kom in ti sardine à la provençale, konmsa. Oui, oui, oui. Donk, si mavé in ti pé de poivron vèr, poivron, oui, oui, é rouz, nou noré mi a l'intérieur, nou noré fé in ti pé, lé réstoratèr i itiliz bokou poivron dan se zanr de shoz. Voilà. Hein ? Donk voilà, donk in ti, pou dir in ti salad soté an sardine épi apré avèk flèr d'oignon. Voilà. Flèr d'oignon. É a lay osi, hein, parske i fo in bon gou d'lay dan dé zafèr konmsa la, hein. Jean-Claude, talèr nou va gouté, nou va boir in pé soif avèk. Lé bon. É ma di aou si lé bon. Sa lé bon, sa. Sa lé bon, sa. Bin, pa Parfé. Parfé ? Parfé. Ah, bin, super. Ah, osi, vé gout in ti gou. Gout in ti gou, Jean-Claude. Ouais. Jean-Claude. Ma fine mèt lo kuiyèr dan mon boush, hein. Ah, hein ? Nou la poin sa, nou. Té super bon. Jean-Claude, mi té koné fé la kaz, mé sardine konmsa, mi té koné pa si ou gingn fé, moin. Bin, sé in invansion, prèsk, hein. Trè bon. Mé bon, an Méditerranée, hein, i manz bokou dé trik de sardine konmsa la, hein. Dé filé de sardine soté à la provençale, konmsa, avèk de lay é du pèrsi. Trè bon. Hein, voilà. É la, nou razout dé flèr d'oignon dedan. É voilà, in ti sos konmsa. Sé mèm pa sa, sé in ti soté. Ou pé manz avèk lo pin, ou pé manz avèk de ri, ah, ou pé manz avèk tout, la. Bin, voilà, hein. Bin, Bernard la arivé. Bernard, koman sa va ? Vien in ti kou, Bernard. Vien oir in ti kou koman i lé, Bernard. Sa va ? Santé gramoun. Santé gramoun, hein. Vien mont aou in afèr, vien mont aou in afèr. Èske ou pouré savoir sé koi sa ? Sardine, non ? Ouais, mé sé pa sardine an boit, hein ? Sardine fré. Sardine fré, sa, hein ? Ouais, soté à la provençale. Ah, bin, lé bon. Hein ? Avèk de luil d'oliv à l'intérieur, hein ? É pi apré, à la zorèy, alor. À la zorèy. Calix, gard sa, di à la zorèy. Hein ? La, i vé dir ke nou na pa lo droi, nou, la, hein ? Non, à Bassin Labou. À la mod Bassin Labou. À la mod Bassin Labou. Voilà. Sa mié pou... Non, mé kan i di à provençal, ouais, mé sé à la zorèy. Voilà, hein. Bin non, à la kréol, Bassin Labou. Sé vré, sé vré, ou na rézon kèlkepar, hein. Voilà, à la zorèy, alor. Lé bon, la, ok. Mi gout pa, moin. É de lot koté, lé bon. Ah, la sos lé bon, hein. Mi gout pa. La sos lé zoli, hein. Gout pa. Mi gout pa, moin. Gout pa. Non. Non, moin, in bon kuizinié, i koné li kosa i mèt dedan, non ? De tout fason, mon boush pa tro bon osi. Ah, ou lé an karèm, sé sa ? Moin lé an karèm. Ou lé an karèm, sé sa. Mi pèrd dé, koman i apèl sa ? Pèrd lo gou. Bon. Ou koné kan i pèrd lo gou, kosa i vé dir, hein ? Mi koné pa, moin. Hein ? I vé dir ke ou risk d'èt koronavirus. Hein, la pèrd du gou. Di pa for, bann doktèr va vni trap amoin. Ah, non, mé la, ou pèrd pa lo gou avèk sa. Non, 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 non. Sa, sé pou rarivé nout gou, sa. Voilà, voilà. Voilà. Lé zoli, an tou ka, la sos, hein. Tout lé bon, hein. Bin, lé bon. Voilà. Bin, lé bon, la. Ok. Koman, lé bon, la fini, ou la pran tan, ou la fini, hein. Oui. In ti bra de méday, hein. Bernard, regard son pak la pay a koté. É ou koné sa, sa osi, ou pé fé bouyi, in. Sa fé bouyi osi ? Fé bouyi, boir dolo, in. Ah, konmsa, alor. Ou koné dan lo mourounga, tout lé bon dan lo mourounga. Tout lé bon. Tout lé bon. Tout lé bon, in. Lé parèy dan lo koshon, tout lé bon. Tout lé bon, in. Pou manzé, oui, oui. É la ou la miz, ou pran lo tan, ou yèm sa, in. Épi sa lé vit fé, sa, Jean-Claude, sa. Épi sé in moman de détant osi, in. Oui, bien sir. Voilà, in, dan se monn ousa nou kour tou lé zour la, in. La, talèr la, ou ésplik out sardine, amoin, la boush fé dolo isi. Ah. Donk, Bon, bin, lé bon, alor, sa fé in ti soté a lay, sa, alor, in ti frikasé, in. Mi di aou in afèr, pétèt demoun i kroi pa. In. Voici, tou lé semèn, La Rényon, sa pa bezoin ashté. Sa na an pagay. Dakor ? Sé pous parèy zèrb, sa. Bin, déza, out tamarin, na rienk sa mèm. Dakor. Banna planté. Mé voici, tout demoun, tou lé semèn, mi donn in mésaz zantiman, mé lé pa oblizé sak mi di zot i fé, in. I fé in ti bouyon, i manz sa tou lé semèn, zot i oi, zot pa de problèm. In. Lé inkroiyab, sa. Inkroiyab. Atann, atann, mon shèr. Oui. Fo pa konfonn mouroum, mouroum nou di, in. Brèd mouroum. Apré, néna fèy parèy, i di sa boi mamzèl, la. Fo pa konfonn mouroum avèk boi mamzèl, in. Ah, lé pa parèy ditou, in, pa parèy, in. Parske laba, lé in pé pli gro, la fèy. Voilà, voilà, in. É lot, i manz pa laba, sa, in. Ah, bin non. Ouais. Lot, par kont, pé fé lo bin avèk. Ouais, ouais. Mé mi rès ziska la, apré, mi di pa plis. Non. Lé bon, la, OK. Ouais. Calix, sa ou fé out zoignon ti zépis pou lo brèd, in ? Brèd de méday. Voilà. Donk, lay, zoignon. Ou mèt in ti tomat dedan, ou ? Ah oui, in ti tomat dedan, in. Ti tomat. In ti solman, in. Bin. Voilà, in. É apré, in ti pé de sèl. Mé ke pa sou mèt poiv dedan, non ? Si, si, si. Mèt in ti pé de poiv, in. Poiv oubien piman. Piman osi dan brèd, oui. Amoin, mi mèt, ou koné koi, ou ? In gro piman kabri dedan. Ah, sa lé bon, sa, momon. Mé mi kroi néna, mé lé gars, si néna, in. Lé bon. Si néna, in. Inkièt pa. Si la poin, la, si la poin, la poin, in. Bin. Bin, anou, si nou, rien lé préparé, in. Bin. Si la poin, nou mèt pa, in, voilà. Koné sa ma gingn brèd mouroum la, Jean-Claude ? In. Ma gard la kaz lavé té tann. In. Apré, ma pas si la rout Paul Vergès. Sa ma ramas in pé. La rout Tamarin ? Bin, ah, ou koné la rout Paul Vergès, mé banna la planté bonpé la dsi, si la rout Tamarin, la. Non, sa té la, sa. Ah, té la ? Banna la planté sa, ah, si, la planté. Sété dan lo projé, sa. Ah, dakor. Sé dan in projé, sa, lo projé de l'espace vert de la route de Tamarin, in, Moringa, é la plant dé milié de pié, in. Kan mi di dé milié, la, dakor, dakor. Prèsk 1000 pié, in. Sé pou sa, mi oi toultan si la rout Tamarin, néna bin voilà, voilà, sa planté ésprè, sa. Proshèn foi, na fé bato. Voilà. É apré, néna demoun osi, pétèt lé in pé danzéré osi, parske demoun i arèt si la rout Tamarin pou alé kas brèd mouroum, in. Ah, na dé zanplasman pou arété, Jean-Claude. Oui, mé sa, ou koné demoun koman i lé, in pé, lèr di taba. Ouais. Ou la aksé dé troi pié mouroum, la. Voilà, in. Bin. Tout fine déprimé, lé méyèr lé si la rout, la grande voie de circulation. Oui, oui, oui. In ? Oui, tout à fait. É la, demoun i arèt si la BAU. Bin. In, é sa kas brèd mouroum, in. Donk, fo pa fé sa, marmay, in. Ah non, fé pa sa. Alé dan la kour voizin. Parske ou na touzour in voizin, in pié brèd mouroum, non ? É li manz pa. É li manz pa, bin. Bin. Ah oui, li manz, bin. Ah, ou manz, oui. Voilà. É la, sé alèr pou arivé kan tout la fini. Koman ? La, sé alèr pou arivé. Eh, kan li di vréman aspèr kui, in. Eh, mé si, na okin demoun travay dan la vi, in. Oui, donk voilà, in. Rakont pa de zistoir, zordi ou pa travay. Omoin, tu payes ma retraite. Omoin, mi pèy out retrèt, Calix, alor lé pa kontan, mé lé solidèr, moin. É moin, mi travay, mi pèy zot tout. Non, ouais, avèk mé zinpo. Mi lé solidèr, moin, bien sir. Alor, si la fé pou nou, anou osi, nou fé pou zot. Mé bon, voilà, dakor, sé normal, bien sir. É pandan se tan, moin, tou lé zour, matin, mi doi lèv gran matin pou alé pèy tout sa zinpo, gran matin, gran matin. Pou tout sé fonksionèr, la, in ? Oui, sé sa, sé sa, in. Fodra fé in pé gras mat, la, lo week-end i ariv, in. Ouais, ouais, lé bon, lé bon. Alor, ou koné kosa sa fé kui, la, zordi, kosa la fé kui ? Alor, non, domann pa li, domann pa. Konstaté ke lavé in rougay kamaron. Ou la vi sa sur Facebook, talèr la, parske limaz la parti, sé pou sa. Mais non, j'ai même pas vu, j'ai même pas vu. Apré, koi néna ankor ? É la, sé mistèr, in, é la, sé dé brèd. Sé mistèr. Oui, sé mistèr Jean-Claude Coindin. La, sé mistèr Jean-Claude. Sé ou la fé ? Oui. T'as pas dit ça ? Miss Mystère. Toi, Miss Mystère, Mystère, Mystère. Alors, voilà. C'est des filets de sardines, hein, à la provençale. Oh là là. Oh, c'est joliment dit, ça a l'air très bon. Voilà, nou fé gouté, lé bon, hein. É lot, sé kamaron larkansièl. É ma gard kamaron larkansièl lé trè zoli osi, lo kari, an tou ka, sa i donn anvi, hein. Kan manzé, nou va voir. Alé, bin, mi lès aou fé out brèd, hein. Mèt in ti pé, eh, konm la, la. Sé avèk luil, non, luil d'oliv. Eh, anou mankin, nou. Ah, mi di aou, luil, atansion, lo boutèy. Nou pa télé-réalité, mé nou mankin. Sinon, Julie, pa de basin labou, nou mankin, sinon. Anou, nou lé pa lé zanz, anou, nou lé ankor myé ke lé zanz, té. Ah, alé, alé, lé bon, lé bon, i sava, va. Anou dégout. Alor. É sa i mèt pa bonpé, sa, hein ? Oui, ou la vi, vien, vien, Bernard, Bernard. Ah, luil d'oliv, hein ? Luil d'oliv, ah, luil d'oliv, hein. Mi koné pa, bin, promié foi. É i di pa Puget. Mé èske lo gou lé parèy ? Poukoi ? Sé in mark. Ben oui, mé mi koné, mé i pèy pa ou, mé kanmèm, ou itiliz li, donk ou di. Ben oui, mé nou tourn la boutèy a lanvèr, ésprè dopi talèr la, é ou ariv, bam, alé la. Ou la vi koman zoli lé ? Mé moin, ma rokoni la boutèy, hein. Indisipliné. Luil. Bon, alé, luil lé bon. La. Nou pé alé, alor. Ben, Julie la di zordi, sé li fourni amoin lé zépis. Voilà, moi je fournis les épices. Voilà. Avèk in bra kroizé. Mèt zoignon. Eh, mais tu sais, ça se décroise, les bras. Ben, vas-y, montre-nous comment on décroise. Voilà. Heureusement qu'on est mobile, quand même, on bouge, hein, t'inquiète. Alé, trap lé zépis, alé. Allez, hein ? Zoignon, plato, luil de... Oui, parske brèd avèk luil doliv lé pa mové. Dakor, dakor. Oui, i shanj in ti pé, hein ? Ben, sort in pé lordinèr toultan, kari. Isocat osi, sa lontan sa, hein ? Voilà, Isocat sé in mark osi, donk fo pa tro dir osi. Hein, fé pa le Julie, parske la sa fé Julie la in instan. Ah non, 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 Julie i di la mark partou, li, voilà. Hein ? Bon, voilà, la, ou na zoignon. Julie i fourni amoin lé zépis. Ouais. Ah, li mèm la prépar bann zépis la osi. Ah. Ben. Ouais, ouais. Alor, la donk, sa, lay, zinzanm, lay, zinzanm, piman osi, parske dan brèd na piman. Ben, mèt pa safran, apré fé lasasin. Fé lasasin, hein. Ti koko volné. Ah, ben, voilà, é ki lé laba. Apré, Jean-Claude, ou koné dot péi bien, néna le tin pou in an. Vié tin. Le tin pou in an. É la, ou vé vié tin. Li vé pa le tin nèf, konm la pri. Li vé pa le tin nèf, mé non, li vé pa le tin, lé tou. Ah, sé konmsa, li vé vié tin, rienk pou gingn grèn in ti pé dedan konmsa. Ouais. Hein ? In ti pé mèm, mé bon, li vé ke gou. Gard sa koman li grèn sa. Le tin sèk. Le tin sèk. Ben oui, parske la rès lontan dan le frizidèr. San lodèr le tin, ou la ? Ah, donk la, sa fé, nou mèt a koté. Alé. Ou lavé le sèl déza. Donk la, le tomat, sé bon, hein. Ou na téléspèktatèr zordi la, hein ? Anfin, spèktatèr, pa télé. Spèktatèr, ou lé la zordi, hein ? Ah, ben, ouais. Konmsa, nou va gouté apré, nou va oir. Ouais. Néna in ti zafèr la pa rajouté dedan. Hein ? Vien, vien, mèt ali. Vien, mèt ali, mèt ali, mèt ali. Hein ? In ti zafèr li la pa rajouté, li la oublié. É ou fé pèr. In ti bwat, in ti bwat, trapé, trapé. Hein, vien, vien, mont anlèr. Mé trapé, lé la, lé la, lé la, lé la, lé la. Mèt vitine. In ti pé vitine dedan konmsa. Hein ? Ben. Mé sa, sé in ti sekré, sa, non ? Sekré, ben, la mèt dovan tout le moun, kèl sekré ankor, la ? Sa i relèv le gou, sa, in ti pé. Sa i relèv le gou, la. I relèv le gou, hein. Mé fo pa mèt bonpé, hein. Ouais. Mé apré, la, hein, sa, sé in vitine an bwat an tol konmsa, la. Li lé pa tro mové, li, parske néna bonpé de moun i manz dopi dé zané, la, zamé tonm osi malad ke sa, hein. Oui, oui. Ou voi, donk sa lé an poud, in pé konm du sèl, la. Ah, i mèt de luil, non, i rajout in ti pé de luil, la, hein. In ti pé de luil, pou moin, zis in ti pé, moin, sa i bril pa. I bril pa, voilà. Ou la vi le fé, le fé lé fèb, hein. Non, pa bezoin sa plis ke sa, moin. Pa bezoin sa plis ke sa, hein. La mi larg ali ladan, mi lès ali zoué konmsa. Fé son mizik. Voilà. Hein. La, sa i désann, la, hein. Ah, la, sa i dormi, la. Sa i rann tout son lo li néna dan lé fèy, la, hein. Ben, le brèd mouroum, la, li lé konm kabri, li, hein. In moun i di, oh, fé kui kari kabri pou ke li amenn 4 kilo, la. Ah, i rès 1 kilo. Ah, kan li sa manzé, la, li sa oir in grosèr konmsa dan son marmit, li. Sa diminu bonpé. Ba, kan la viann lé koupé, la, li pran bonpé de plas. Mé kan li la tasé la, li vien lo fon marmit, li. In moun i di, té ou la, tout sa mon kabri, ou. Alé, waouh. Brèd parèy. Voilà. Sa i rann son lo, hein. Ah oui. Sa va vit, hein. Sa va vit, hein. É lo fé pa for la, hein ? Non, non, touzour in ti fé konmsa. Brèd la, pa dir sa. Apré, fo pa se pozé. La, lé bon, kouv ali la, sa fé la vapèr. Ouais. Parske koné dé zafèr mashine a lavé. Oui. Kan la pa loin ésoré la. Hein, hein. Rouv, mèt dé troi glason. Ah bon ? Fé la vapèr, é plin pa froisé. Ah, dakor, alor, lé bon. Alé, sé parèy, mi frois pa brèd. Ou kroi Calix, ou ? In not sekré. In not sekré. In not sekré, ou mèt dé glason dan mashine a lavé. Li lé in pé parèy Toto, li na bonpé sekré. In ti bonzour, Toto, alor, hein. Pa de moun, shakinn son afèr. Ouais, shakinn son afèr. Mé bon, ben, Toto, li fé bégné èk glason, li. Ben, bégné glason. Voilà. Ouais. Hein. Bon, ben, OK, alor, nou atann in ti linstan. Ah, ben, bonpé, la, li la bonpé largé, la. Sé in frikasé, hein ? Frikasé. Hein, sé pa in bouyon, parske in bouyon i mèt in pé dolo. Voilà. La, pa tro dolo, la, hein. Mé sé in frikasé brèd, hein. Mi mèt zamé dolo, moin, hein. Ah non, mé dan brèd, i mèt pa dolo. Voilà. I rann son lo otomatikman, hein. Voilà. Par kont, pou fé in ti bouyon, la, ou pé, hein. Tout à fait. Ouais. É a partir de sèt baz, ou pé fé osi in ti fromaz, non ? Bin, oui, oui. In morso la viann k'ou la fé revnir avan. Fine revnir avan. Épi apré, in pé dolo. In pé dolo. Apré, si ou na dé ti zangiv, in ti brèd mafane, mèt pa bokou, mèt pa le grin brèd mafane. Ouais, ouais. Le fèy. Ouais. Mé la, in zour nou va fé, nou, la, karèm. In zour nou va fé, hein. Mé voilà, i pé èt in baz osi pou in bon mazav, hein. Ah, nou atann, nou, ah, atann de fé, hein. Fini. Bin, lé bon, alé, nou sa manzé, la. Alé, bon apéti. Bon, alé, nou pé alé manzé, la. Hein ? Oui, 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 oui. Ma fine mèt dori o fé, moin. La fini, va ? Oui, lé laba dedan, alé, gard, ouais. Bin. Alor, sé vré, sé vré, hein ? Sa lé zoli. Lé zoli, hein ? Sa lé zoli. Voilà. Voilà, hein. Nou na tout sak i fo la. Ah, oubli pa piman, mami Charlette. La piman, tou lé semèn, piman, mami Charlette. Tou lé semèn, demoun i apèl amoin. Hein. Amoin, ou koné koman i apèl ? Non, mi apèl Oaz mintnan. Ou apèl Oaz mintnan. Oui. Oui, mé mi oriant banna pou ariv koté li. Hein, parske li réponn pa téléfone, li. Ah, kèlkefoi, kan son dégré lé bon. Mé solman, banna la gingn lo masalé, gingn lo piman, lo pons, tout. Lé bon, la. Bin. Ok. Bon, bin, ou la fine arivé, nou artrouv alor, proshèn foi. Lé bon ? Ok. Alé, bon, alor, mèrsi bien, Calix. Mèrsi, Jean-Claude. Hein ? Mèrsi, Bernard. Mèrsi, Julie, pou arivé a la fin, mé arivé kan mèm. Bon, bin, nou artrouv alor. Hein ? Alé, à bientôt. Au revoir. Kosa ou fé avèk out gro kamaron konmsa, ou dési ? Bin, mi sa manz avèk la kok, manz avèk la kok, alor. Lé bon. Alé, à la semaine prochaine. Ok.